¿Cuándo empieza una historia de amor? ¿En la primera cita? ¿En el primer beso? ¿En el primer...? Te quiero. Éramos felices y estábamos enamorados. Quiero un hijo tuyo. Hazme uno. Soy la última en enterarse. Mamá, te lo iba a decir. ¿Antes o después de que naciera? Era como estar poseída. Un alien habitaba en mi interior. Lo siento, tengo la sensación de que nos observa y de que hasta participa. Hazme el amor. Si supieran lo que pasa en el cuerpo de una mujer embarazada, esa especie de tremendo gran estallido hormonal... Fóllame. Tengo unas ganas locas de sexo, solo sueño con orgías. ¡Es horrible! ¿No puedes hablar más alto? Creo que ese tipo del fondo no te ha oído. No se tense. Debo examinarla. No me tenso, es que me duele. Me han dado un gorrito de más. Son para los pies, señor. Vamos, un esfuerzo más. Empuja más. Eso, muy bien. Empuja, empuja. Eso es, muy bien. Del director del primer día del resto de tu vida. No lo conseguiré. Pues claro que lo conseguirá. ¿Y si no me entiendo con ella? Créame, ella sabrá conquistarla. No hay muchas madres que se resistan. No tengo derecho a ser desgraciada. Se supone que tener un bebé es lo más bonito del mundo, ¿no? ¿Qué coño te pasa? Ya no te reconozco. Me siento tan sola. No sé cómo seguir adelante. He perdido la alegría. No tengo nada más que dar. ¿No cree que debería dedicarse un poco más de tiempo? Salir, quedar con amigos, divertirse, vivir, vaya. Un feliz acontecimiento. Una película de Rémy Besançon.